Azul! Ass-a, ad ken-awiɣ ɣer yiwet n temnaḍt i d-yezgan deg tɣiwant n Iclaḍen. Tagi d taddart n At Ḥyani, i d-yefkan yiwen unaẓur, imu neqqar Ɛemran Mɛemmri. Wagi d anaẓur i yecnan ɣef tayri, yecna ɣef iɣeblan, yecna ɣef lwaldin. Anida newwi-d ameslay d yid-s, nesqerdec ameslay d yid-s, d yiwen ilemẓi i nessaram akka teɣzi n leɛmer deg ubrid-agi n ccna. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim tignatin-agi. Lliɣ asawen iften kkawen, lliɣ asawen iften kkawen, Sidi Ṛebbi ili-k d amɛiwen, Sidi Ṛebbi ili-k d amɛiwen. Rwiɣ lmeḥna ɣef wadi-w isus, rwiɣ lmeḥna ɣef wadi-w isus, ma seg lehna takumt ad tifsus, ma seg lehna takumt ad tifsus. Lliɣ asawen iften kkawen, lliɣ asawen iften kkawen, Sidi Ṛebbi ili-k d amɛiwen, Sidi Ṛebbi ili-k d amɛiwen. Ya Ṛebbi ɛenna leḥzen ad yekfu, Ṛebbi ɛenna leḥzen ad yekfu, lehna i nebɣa lhemm ad t-nettu, lehna i nebɣa lhemm ad t-nettu. Lliɣ asawen iften kkawen, lliɣ asawen iften kkawen, Sidi Ṛebbi ili-k d amɛiwen, Sidi Ṛebbi ili-k d amɛiwen. Allah ay aḥnin, kečč i d lqawi. Allah ay aḥnin, kečč i d lqawi. Muqel-d ameɣbun meskin, leɛqel-is yerwi. Muqel-d ameɣbun meskin, leɛqel-is yerwi. Lliɣ asawen iften kkawen, lliɣ asawen iften kkawen. Sidi Ṛebbi ili-k d amɛiwen, Sidi Ṛebbi ili-k d amɛiwen. Azul, yid-wen Ɛemran Mɛemmri, d yiwen ilemẓi i d-ikkren di taddart At Ḥyani, am ilemẓiyen akk Leqbayel. D yiwen unaẓur ikecmen akka di tẓuri uẓawan. Bdiɣ akka, zemreɣ ad d-iniɣ, deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, i bdiɣ, yekcem akka ureccaq-agi n lfen. Ḥemmleɣ ad cnuɣ, ḥemmleɣ l'art en général. Kkreɣ-d di taddart n At Ḥyani. Acu ak-iniɣ, zik kkren-d akk lɛibad s ifennanen s tbidunin n zzit akken i d-qqaren. Nekkini ur d-lḥiqeɣ ara i tbidut n zzit. Kkreɣ-d, ufiɣ-d agiṭar deg uxxam. Baba, ad t-yerḥem Ṛebbi, yuɣ-d agiṭar, yella d win, ula netta d l'artiste, yettqeṣṣir. Ufiɣ-d agiṭar deg uxxam, dɣa bdiɣ akka ḥeppḍeɣ s yiwen n lxiḍ, kkateɣ akka s yiwen n lxiḍ. Cwiya cwiya, uɣaleɣ lemdeɣ tagiṭart, ḥefḍeɣ amek i kkaten agiṭar, ḥefḍeɣ amek i kkaten apiano. Ttnaleɣ akka ciṭuḥ ciṭuḥ. Ur qqareɣ ara zemreɣ ad xedmeɣ kulci, mais ttmasiɣ akka cwiṭ cwiṭ. Après, nettqeṣṣir lqaɛdi, nxeddem lqaɛdi deg les jeunes, s tuffra. Aniwa aseggas i tebdiḍ akka tkumasiḍ tcennuḍ, neɣ ẓriḍ akkenni, axaṭer di tudrin akka n Leqbayel, mi ara d-tɛeddiḍ akka s tgiṭart, ttwalin-d ilaq ad tessefruḍ, am akken d ayen n diri i ixeddem unaẓur. Netta winna c'est de l'art, c'est de, amek ara d-tiniḍ, ur ẓriɣ ama tɛaceḍ akka kečči ayagi di taddart-ik neɣ ala? Exact, ad d-ḥkuɣ ciṭuḥ ɣef annect-agi-ni. Zemreɣ ad d-iniɣ deg taddart At Ḥyani, d nekk i yerẓan ṭabu deg wannect-agi. Axaṭer cfiɣ-d akka zik, yella yiwen ɛemmi, ad t-yerḥem Rebbi, ula netta d anaẓur, d acu leɛmer i yessekles akkagi, neɣ leɛmer i iɣenna sur scène, yesɛa tizlatin. D'ailleurs, ttawiɣ-as même les chansons, mi ara xedmeɣ asefru, ttawiɣ-as i netta, yeqqar-iyi-d ma yelha, ma ixuṣ. D'ailleurs, yenna-yi-d yiwen wawal, yenna-yak: "Lfen qader-ik, ad k-iqader", ufiɣ d tidet. Ur d-uɣaleḍ ar kem-ǧǧeɣ ad tḍiɛeḍ, d kemm i yebɣan. Yerna ad beddleɣ tayeḍ asmi ara tt-tmeqqleḍ mi rẓigen wussan. Ur d-uɣaleḍ ar kem-ǧǧeɣ ad tḍiɛeḍ, d kemm i yebɣan. Nekk ur di-d-tafeḍ leḥsab-im yeɣleḍ yelli-s n medden. Daɣ-ttfen fell-i yiḍ, a weltma, ttwaliɣ yeggumma yekfu. I lferḥ-nni ur newwiḍ, seg wasmi akken i k-ǧǧiɣ nectaq ad nezhu. Daɣ-ttfen fell-i yiḍ, a weltma, ttwaliɣ yeggumma yekfu. I lferḥ-nni ur newwiḍ, seg wasmi akken i k-ǧǧiɣ nectaq ad nezhu. Ur d-uɣaleḍ ar kem-ǧǧeɣ ad tḍiɛeḍ, d kemm i yebɣan. Yerna ad beddleɣ tayeḍ asmi ara tt-tmeqqleḍ mi rẓigen wussan. Ur d-uɣaleḍ ar kem-ǧǧeɣ ad tḍiɛeḍ, d kemm i yebɣan. Nekk ur di-d-tafeḍ leḥsab-im yeɣleḍ yelli-s n medden. La tetturareḍ s yinzizen, akken akken iɛeddan, dɣa mmektaɣ-d iḍelli. Ad kemmleɣ deg wawal, deg lweqt-nni, nettqeṣṣir s tuffra. Les jeunes et tout s tuffra. Ma ruḥeɣ ad awiɣ agiṭar, ilaq ad ruḥeɣ seddaw taddart. Ar ɛemmi-agi-nni yettqeṣṣir ula d netta, ad t-awiɣ seddaw taddart, bac ad ur d-ẓerren ara medden, bac ad ruḥeɣ ad qeṣṣreɣ. Umbeɛd, force à force, ufiɣ-d belli ar melmi ad tfak fell-aneɣ tuffra-agi. Uɣaleɣ ttawiɣ, ɛyuɣ ad awiɣ agiṭar akkagi ɣef yiɣil-iw, ad rnuɣ dderbuka bac ad nruḥ ad nqeṣṣer, ad t-nesɛeddi deg taddart. Deg lweqt-nni, ad k-d-iniɣ, selleɣ imeslayen, mačči d ayen i yezmer ad iṣber yiwen, mi nekk i ṣebreɣ. U selleɣ i lɛibad qqaren, d ayagi i k-ixuṣṣen, ḥaca ayagi i k-ixuṣṣen, tcemmteḍ-aɣ, mačči d yiwet. Mi nekk i ṣebreɣ, ṣebreɣ, imi d yiwet n tikkelt, cfiɣ akka wwiɣ-d ar tlemmast n tejmaɛt, nesɛa tajmaɛt akka traditionnelle, wwiɣ-d amunduli-w ar dinna, rniɣ-d apiano, serseɣ-ten daxel n tejmaɛt, anda qqimen akk lɣaci daxel n tejmaɛt, nekk wwiɣ-t-id ar daxel n tejmaɛt, bɣiɣ ad ẓreɣ lɣaci amek ara d-walin ccɣel-agi. Umbeɛd ufan-d les jeunes-nni ferḥen s ccɣel-agi i xedmeɣ akkagi. Yal win iqqar-ak amek i kkaten apiano, ilaq ad ḥefḍeɣ, amek akka. Tuɣal lḥaǧa-nni ɛadi. Sma normal, lɣaci acceptin-tt, nuɣal nettɛedday s lgiṭara, nettɛedday s dderbukat, nettɣenni, ttruḥun-d lɣaci ḥeddren amek i nxeddem lqaɛa et tout. Force à force, nuɣal netturganizi mbeɛd les galas, nxeddem taddart les galas, tuɣal lḥaǧa ɛadi, am tudrin n Leqbayel merra. Voilà, ad kemmleɣ daɣen akka. Ma nniɣ-d deg lweqt-nni, tenniḍ-iyi-d anwa aseggas i deg tkumaṣiḍ. Deg wasmi meẓẓiyeɣ, deg wasmi meẓẓiyeɣ, d nekk i d ccɣel-agi. Mi cfiɣ dans 2008, 2008, greɣ iman-iw ar tẓuri akken ilaq. Ilaq ad cnuɣ gar medden, ilaq ad d-aliɣ sur scène, ilaq, Dɣa, cfiɣ le 25 juin 2008, participiɣ Alḥan wa Cabab. Après, asmi i participiɣ Alḥan wa Cabab, en 2008, bɣiɣ ilaq ad cnuɣ. Ilaq ad cnuɣ sur scène, ur yettunefk ara tegnit, en plus le trac, leḥya, ɛyuɣ ad kkateɣ agiṭar, ur zmireɣ ad ɣenniɣ. Ad ilin lɣaci akkagini aṭas, ad serseɣ agiṭar-nni. Ɣas nxeddem lqaɛa ditu, ma yekcem-d kan akka yiwen, leɛmer iqeṣṣer yis, ad serseɣ agiṭar, ur zmireɣ ara. Mbeɛd ilaq, nniɣ-as ilaq ad greɣ iman-iw. Cfiɣ en 2010, le 20 avril 2010, ɣennaɣ deg l'université Targa Uzemmur, deg Bgayet. Xedmeɣ gala, première gala amezwaru i xedmeɣ deg lḥayat-iw, deg Targa Uzemmur. D'ailleurs, cfiɣ, ṭṭfeɣ le trac dinna, yeṭṭef-iyi le trac, mačči ṭṭfeɣ le trac. Yeṭṭef-iyi le trac. Cfiɣ fkan-aɣ-d aksum akkagini, vraiment, ad jebdeɣ akka aksum-nni, igumma ad d-ikkes deg leḥya et tout. Kumansiɣ ttlummuɣ deg iman-iw. Ttnaɣeɣ d yiman-iw, est-ce que ad aliɣ sur scène neɣ ur ttaliɣ ara, parce que yeṭṭef-iyi le trac. Mbeɛd yiwen wul ak-iqqar amek. Llan balak ifennanen meɛrufen, bɣan ad sen-tṣaḥ tegnit akka, ad d-alin sur scène, deg Targa Uzemmur et tout, ad ɣennin, ulac l'occasion. Nniɣ-as nekki teɣli-d l'occasion, ad tt-ratiɣ. Awa, des fois qqareɣ xaṭi. Mačči d afennan, ad ḥebseɣ kan ccɣel-agi, ad ttɣenniɣ kan weḥd-i. Ttnaɣeɣ akka d yiman-iw, yeɛni d amennuɣ. Almi ceɛlen, vraiment, kumansiɣ tecɛel la sonance, sliɣ i la batterie, le piano, kumansiɣ nxeddem la balance. Ccɣel yeɛǧeb. Yeɛǧeb-iyi lḥal, yusɣ ad aliɣ ar la scène. D'ailleurs, ad sellmeɣ même ɣef gma-tneɣ anaẓur Ǧamal Idiri, yella dinna, imiren akken necna. Netta i d-ifkan amundul-ines. I s uliɣ ar la scène. Qeṣṣreɣ trois chansons d agla-w, leɛmer i t-enregistriɣ. Lḥemdullah, réussite, bien, le public iɛǧeb-as lḥal. Voilà, akkagi. Ur d-rnuɣ tizlit-agi daɣen-nni, xedmeɣ la reprise, Ɛemrani Mnewwer, i s-qqaren. Ad tili di lxaṭer-nwen, zzin lɛali, tella sur YouTube, nxemm-as le clip, ad tili di lxaṭer-nwen. Ya zzin lɛali, ifassen ɣef tullas, fell-am nettɣenni, ma ur lenfas. Zzin lɛali, ifassen ɣef tullas, fell-am nettɣenni, ma ur lenfas. Ya ttejra ɛlayen fell-am i nḥekku. Lwerd s wefriwen yetthuzzu waḍu. Ya ttejra ɛlayen fell-am i nḥekku. Lwerd s wefriwen yetthuzzu waḍu. Cebḥeḍ s izeǧǧigen, wi kem-sɛan ad yeḥlu. Cebḥeḍ s izeǧǧigen, wi kem-sɛan ad yeḥlu. A zzin lɛali, ifassen ɣef tullas, fell-am nettɣenni, maɛdur ur nfas. D kemm i ttmenniɣ akken ad sɛuɣ d ccan. Ya Ṛebbi ttɛenniɣ ad d-yehdu imawlan. D kemm i ttmenniɣ akken ad sɛuɣ d ccan. Ya Ṛebbi ttɛenniɣ ad d-yehdu imawlan. Ad kemm ttṛajiɣ leǧwab ɣer lǧihan. Ad kemm ttṛajiɣ leǧwab ɣer lǧihan. Zzin lɛali, ifassen ɣef tullas, fell-am nettɣenni, maɛdur ur nfas. Cedhaɣ ṣṣut-im s wawal aḥninan. Cedhaɣ ṣṣut-im s wawal aḥninan. Imlek zzin-im ttawiɣ gar wallen. Sɛli-d awal-im lwerd aḥlawan. Sɛli-d awal-im lwerd aḥlawan. Zzin lɛali, ifassen ɣef tullas, fell-am nettɣenni, maɛdur ur nfas. Akken i k-d-nniɣ déjà, xedmeɣ, mačči d Targa Uzemmur kan i xedmeɣ, xedmeɣ daɣen les galas nniḍen, lfestivalat, xedmeɣ les festivals, xedmeɣ yiwen deg Maison de Jeunes deg Uqbu, anda klasiɣ troisième. Xedmeɣ festival deg Ssuq Letnin. Xedmeɣ festival daɣen chanson amaziɣ, Aɛrab Awzelleg, Maison de Culture n Bgayet. Anda mlaleɣ inaẓuren imeqqranen, gar-asen Bujemɛa Agraw, yella Kamal Ḥemmadi, ma ttakkeɣ azul d ameqqran. D'ailleurs, Kamal Ḥemmadi, cfiɣ, ruḥeɣ ɣer ɣur-s akkagi, yenna-yak kemmel deg ubrid-agi, yefka-yi-d un conseil, yenna-yak kemmel deg ubrid-agi yelha. Bla ma nebder-d akk daɣen ifennanen nniḍen i mlaleɣ, Mḥan Uzaydi, t-yerḥem Rebbi, Lani Rabaḥ, aṭas, aṭas, yeɛni, ifennanen imeqqranen, bla ma ttuɣ surtout yiwen, Idurar, groupe Idurar, beɛda Lwaliya Bussaɛd surtout, iɛawen-iyi, ad k-d-iniɣ amek i, vraiment yesɛa yiwen n wul zeddigen. Lwaliya Bussaɛd, cfiɣ une fois, iɣenna dinna deg taddart-nneɣ. Iɣenna deg taddart. Alors mi d-iɣenna nekk fukeɣ, yuli-d netta iɣenna, ixdem yiwen geste d lɛali-t mliḥ, yeɣra-yi-d s umikru, uliɣ-d ɣur-s, xedmeɣ-d, nexdem un duo deg sin, ɛawneɣ-t-id la chanson Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Vraiment tettuc-iyi le geste-agi. D'ailleurs, asmi ruḥeɣ uqbel akk ad enregistriɣ, ar ɣur-s i ruḥeɣ d amezwaru. Iḍsa-yi-d akka, yeɛni, yefka-yi-d asirem, yefka-yi-d l'espoir. Yenna-yi comme quoi aql-aɣ dagi, sekles-d les chansons-agi deg la cassette akka, neɣ ad s-tesleɣ, ad nẓer d acu nezmer ad k-nɛiwen. Bon, malgré ur d-yefka ara, ur iɛawen ara, mais awal-agi yeswa, nekk ar ɣur-i yeswa. Une fois daɣen, ad d-rnuɣ akka fell-as, Lwaliya Bussaɛd, stektereɣ awal, mais yuklal. Une fois daɣen, nexdem gala deg yiwet n taddart, dɣa yessuli-yi-d daɣen, ixmi vraiment acebbuɛ akken i qqaren akkenni, yessuli-yi-d daɣen aṭas, yeɛṭi ṣṣeḥḥa. Bla ma bedreɣ-d daɣen aṭas n yifennanen nniḍen i yellan. Voilà. Acḥal akka les albums, deg wasmi tebdiḍ ccna ar ass-agi i txedmeḍ? Les albums, sɛiɣ tura sin les albums d yiwen single. Bdiɣ en 2010, kecmeɣ ɣer studio bac ad skelseɣ. Xedmeɣ les arrangements, deg lweqt-nni ur qniɛeɣ ara s wayen i xedmeɣ, ḥebseɣ armi 2014. 2014, ɛawdeɣ kecmeɣ daɣen ar studio. Dinna i xedmeɣ setta n tezlatin, yeffeɣ-d l'album Yennayer 2016, 2016, i d-yeffeɣ l'album amezwaru. Après, rniɣ, akken d asawen rniɣ single. Yeffeɣ-d un clip daɣen, tani yella sur YouTube. Umbeɛd, 2025-agi daɣen, rniɣ-d l'album wis sin. I d acu i d asirem-inek deg ubrid-agi n ccna deg sya ɣer zdat? Asirem-iw ad naweḍ anda i ilaq, ad nxemmem ayen zeddigen. Deg wasmi i bdiɣ, ttcawareɣ ifennanen, ttcawareɣ igad yessnen. Nekkni nɛerreḍ, nettkuriji les fautes-nneɣ, bien sûr. Nettaɣ awal i igad i ɣ-izwaren ccɣel-agi. Asirem-iw akken ad awḍeɣ anda i ilaq ad awḍeɣ. Acu ara tiniḍ i le public, ahat ur k-issinen ara, neɣ wid i k-issnen, neɣ le public Voix-Med, bien sûr, ad k-id-idikuvrin i tikkelt tazwara? D acu ad d-iniɣ, le public, bien sûr, nekni yettjujin, mais nekkini, ayen xeddmeɣ ttwaliɣ-t zeddig, s-iniɣ, walit ayen i nxeddem, tḥesset-as ad twalim, tjujim kunwi. Voilà. I awal n taggara? Awal n taggara, ad d-iniɣ azul merra fell-awen, s lferḥ d ameqqran i d-qqimeɣ akka yid-wen, bla ma ttuɣ kečč a Zahir, daɣen ad k-iniɣ azul fell-ak. La radio Voix Méditerranée daɣen ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Nexdem tadwilt-agi s yiwet n tezlit, rreɣ tajmilt i yiwen wergaz iqedcen neɣ ixedmen akka deg uḥric n lemɛawna n social, iɛawen aṭas n yimdanen, ama deg la Kabylie neɣ deg Lezzayer s umata. Wagi d tajmilt rreɣ i Lḥaǧ Lewnis, ad t-yerḥem Rebbi. Ay taddart, texsi tcemmaɛt, ur nufi ayen ara d-nini. Lxuf deg-neɣ yekkat, qwant ssebbat, zaɣen lehlak n diri. Ay adrar. Lxuf deg-neɣ yekker, wa nbes.